Nabi kan nun hruaitu kan Pathian min thangṭhat um seh. Amen. Pathian ti khan kan om hi cun sermon na reimi sermon kan duh hlah lo i ziah ti khan sermon nak chikhat a si. Curuangah tetti kan khan ding tikah Pathian hnenah hlan awknak tlai mi ci a si lai. Cule sermon nak in tetti khan ah hin mipi thazaang ah Korea ram ram ah dah cun sermon nak in tetti khan nak sa nih a rei deuh ṭheo khawm ah hin. Sinain tetti an khan ding na sile Pathian nih an hlan ve lai. An tetti khan kan mipi tampi thazaang ah na rak si ve. Mi Pathian nih sinah kan ei pei. Exodus sualannak Exodus bung nih caang thum ihsin ka siar ding. Caang li tiang. Cun a thuh thei ringring nawn lo i ruangah a hrangah cun lawng pakhat a tuahsak i cui lawng cu farthling le kamṭaya in a er i naute cu cungah cun a ihtir i cuticun tikapi khawk kiangah cun a va ret. Cun a par ah siang takhat hleng ke ti theih tum in a farnu cun a hmuh banh hna sin a cuan ringring. Cathiang hin kan siarmi Pathian kan zah thang thang sun hram seh. Zan sermon ka duhmi cu Moses le rundamnak timi hmangin Pathian thucah hlawm kan tum ding Pathian hmai mun thlacamnak kan nei pei. Pathian nung na fale pawl ruahsan tum ta beiseinak ve thlarau tel na phuan suak awk i tuisan ah nun ah lungawinak thar le thazaang thar thawi Rau ciang le thil ti theinak in thutak in cawm in zaangfah lo ding rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam piak mi kan Pathian. Amen. Zumtu thlacam sama ruangah fanu khal ṭha dam ti lo ti thawngpang tu sa ka thei. Lungawi ngai sungcon thlacam bawm ka lo ti ve chi. Sile Moses Moses le rundamnak timi thuthang ṭha hmangin kan pawl dih. Thupiak kan hna me dih. Israel pawl cu Egypt sal ah an um ti kan thei thlu i Joseph i san lai i Pharaoh Joseph Governor i rak rettu Pharaoh a thi in Joseph thei dah lo tu Pharaoh a lal i Cui Joseph thei dah lo tu Pharaoh a lal richin in Israel pawl par ah an rawng ciammam i Israel pawl le an pung deuhdeuh an tam deuhdeuh tikah Pharaoh a thin a phang i hiti vek men i zoh men cu a ngah a si ko lo ti Exodus bung ka siar an ring. Hiti vek i zoh men cun a cang thei si lo cu ruangah ziangtin si maw an harsatnak ding kan tawlrel a ṭul ding a ti i nasa tak in Israel pawl harsatnak ding ah a tawlrel sak a tawi zong in asinain Israel pawl cu harsatnak an tuar nain an pungcang deuh deuh a ti an karh deuh deuh i fa nih kha le mipa mipa fa an hrik ciammam i cu tikah Pharaoh a mang a bang i Pharaoh in nau Nau sertu kan ti cu Lai ṭawng cun nau dongtu tahkhua siamah pawl nau dongtu cu a ko i pahnih Israel pawl in fa an nei fapa an nei si le an suah ve tein nan that ding a si tiah thu a pe hai. Israel nau ha pawl ma that thlutu ding thu petu ka zo a si ti le Pharaoh a si. Pharaoh hi Satan thawi ta ṭhim ringring a si nain tuzan ah rundamnak lam hoi in tahṭhimnak ka vun tuah ve ke Satan lam hoi si loin Israel naute asiloah Hebrai fale muahmuah that thlutu ding in thu petu cu Pharaoh si. Asinain nausartu pawl cun an ngam lo. Pathian in Israel mi pawl cu a umpi tuk a si, thluachuah a pekmi a si ti an theih ruangah that loin an hum deuhdeuh. Pharaoh le mipa fa cu that le nunau lawng hum u a ti. Mipa fa cu an hum deuhdeuh i Pathian kha a lung a awi i cute pahnih par ah cun a lung a awi i innsang khal a pe hai a si a ti. Pathian a mi le fa pawl ṭanhtu pawl par ah hin a ṭha ngaingai. A mi le fa Israel pawl par ṭhatu pawl kha thluachuah pe ve a si cu. Cutikah Pharaoh a bang a bang i a ko sa lai siang hitin nan tuah. Mipa fa an nei le that thluah lo ni Jesuh cu nan thah lo a ti. Nurse pahnih pawl cun siangpahrang bawipa Hebrai mi pawl cu kannih Egypt miphun te kan si lo. An nau neih a ol tuk. Nau nan an nei in rak kawk in kan va thlen an rak nei man cingcing ti ngaihnak kan thei lo. A si le cu mipa fa nei le tidai a hlon hau a ti. Cuti vekin Pharaoh in Hebrai naute paoh in that thlu ding thu rak pe cu le buainak um. Culai ah Levi miphun a simi pakhat in nupi a nei a nupi cu Jochebed a si i fapa an nei ve i cuti vek i Hebrai Hebrai miphun pawl that thlu Hebrai mipa muahmuah that thlu ti vek piahtana a um lai fanga buaina a um lai fanga Levi pa le Jochebed in fapa an nei ve i an fapa cu a hmel a ṭhat tuk i duh a nun tuk i a mawi tuk ruangah a thi phang in an thup a ti. An thup nain thla thum tiang an thup i an thup cawk nawn lo tiah a ti. Pharaoh naute muahmuah mipa fa muah that thlu ti order a suah lai ah an naute thi phang ah an nupa ruahnak le an nupa thiamnak le ti thei tawk in an fapa humnak dingah an fapa a himnak dingah le an fapa humnak dingah an thum i thla thum sung bak an thum thei lo. Cule a hrangah lawng an tuahsak a ti, luang lawng an tuahsak i cui lawng cu karṭaya le far thling in a ti. Mizo Bible khan karṭaya an ti khan khian i karṭaya le far thling in an er. Cui lawng sungah cun an ret a ti. Hiti zawn ka vun sim ding. Bawipa Pathian in sual man cu thihnak a si a ti i leitlun mi pawl in camsiat i sual man cu thihnak misual thah tum tu hi Pathian a si. Sual man thihnak a si ti Pathian a ti lai ah Jochebed te nupa bangin kanmah i fimnak le felnak le zuamnak i sual man thihnak i him kan rak tum i luat kan rak tum ve hi cu Jochebed te nupa in an fapa luat ding an thup ve men fang a si. Rei an thup thei cuang lo i an la sal tho tho i an luatnak dingah khuadang an khang. Cu vekin Bawipa Pathian i sual man thihnak in timi misual tha in tumnak hi kanmah te felnak le kanmah te sualnak le teimaknak men i van kai tum hi cu a ngah lo law law sia ti le zohhmanh minung kan fel thei lo Pathian hmai ah hin. Kan felnak kan rel dai thei lo. Tuisun ah kan fel thaisun ah kan sual sal. Christian nun man ah fel tlam ti thei um a thei lam lam lo. Bawipa Pathian hmai ah hin fel a thei lo, hin tlin a thei lo. Sual man sinak i luatnak ah kan ni fel lam a si lam lam lo. Liberal pawl ruahnak ah cun kan fel i kan zuam i kan taima si le vanram kan kai dih. Asinain kan piatar nu ah kan sual sal i kan ṭhalo kan fel sal lo a si le hell ram kan tla sal ding an ti. Kan ni ti lam hi a si lio. Kan ni fel le teimak lo le sual lam in van kan kai thei lo. Zaman Bawipa lo fel thei kan um lo. Cu vekin Bawipa Pathian in kumkhua dai lungdamnak in tuahsakmi kan ni sual le ṭhat lo ver men i hlo thei le siat thei kan si fawn lo. Rungdamnak i kan ni tuah si lo vekin kan ni ti hlo thei ci kan si lo ti rel ka duh. Amai tuahmi a si. Cu ruangah an mang a bang i an fapa te cu hi kan thuh cawk si kual lo an ti an lak i a hrangah luang lawng an tuahsak. Cui lawng cu kan tiang far thling in an er i ziang ruangah ti le kan tiang far thling an er ruah a sungah an ret i ziang ruah cuti vekin lawng ṭha an tuahsak ti a si le ruah sur nawn lo dingah lawng an tuah si lo i tilet tho lo dingah lawng an tuah si lo i thlisia hang lo dingah lawng an tuah si lo. An fapa hi thlisia ral i ruah sur in tilet a thawk an si le zianghman in nai nok thei lo dingin a himnak dingah le a luatnak ding sawn ah cui lawng kuang sungah cun an ret sawn a si. Cu vekin nang le keimah na felnak le zuamnak le teimaknak hi him thei lo, luat thei lo, sual man sinak si lo i luat thei lo, him thei lo kan si lai ah Bawipa Pathian sawn in Korin kuat khat bawng ka cang 30nak ah Fapa Jesuh Khrih ah in ret in Fapa Jesuh Khrih sungah in kom in cu Jesuh Khrih cu kan rang in luatnak beunak humhim awknak na Bawipa nih tuahsak si cu a min sunglawi seh. Asile cu Jesuh Khrih sung in ret cu Jesuh Khrih cu kan himnak, kan luatnak, kan beunak dingah in tuahsak. Harsatnak thleng lo dingah, kan nun i buainak thleng lo dingah, riasiatnak thleng lo dingah Bawipa Jesuh Khrih ah in ret a si maw? Si lam lam hna. Jochebed te nupa in an fapa lawng sung in ret hi ruah sur nawn lo dingah, tilet thang nawn lo dingah, thli hrang nawn lo dingah an ret a si lo. Cu vial a thlen caan khan in tibuai thei lo ding retmi sawn a si. Nang le kei Bawipa Pathian in Fapa Jesuh ri in ret i Fapa Jesuh ri in komh i Fapa Jesuh ri sung i in umtermi hi harsatnak le buainak le mangbangnak le beidonnak tong lo ding i retmi kan si lo. Cu ti vek a thlen cang khal i cu ti vek nai nok thei lo, siatsuah thei lo, sual man sinak khal i kan nun tibuai thei lo lo dingah Jesuh Khrih sungah pai ngei lo in kan nunnak a ret sawn a si. A min sunglawi seh. Cun mi piangthar tamtak le zumtu tamtak in harsatnak le buainak le nangnak hi tong lo tiah kan ruat awk a si lamlam lo. Kan ton ding hrimhrim a si. Camsiatnak le tlun kan um ruangah ziangti thla na cam thei, ziangti na thlarau mi hi, ziangti Pathian na duh kha a si le harsat buainak mangbang beidonnak in a lo tlansan cu a si lo. Camsiatnak ram leitlun na um sungah cun asinain cuti ve khan in neh lo nun nei dingah Jesuh Khrih in ret i kanmah khan ah Jesuh Khrih a ret a si. Cu i thutak theifek in hnangamnak le ralṭhatnak kan biak ve a si. Cu lo ahcun ol lo ho ko. Kan pa le thlengmi harsatnak hi minung dah cun tuar thei har tak a si. Siano un thawi har kha lam i rongbawl kan rak va lai ah Hakha khuatar khuase kan tuah lai a pa in puan in liam san. Oh, sorry, sun cung kan um lai a si. Inn rin sun a pa in puan in liam san i Cawlni zing ah sun cungah cun kan um i cawlni zing ah zing ah cun zual ko a rung i vate, cinrang vate, tikaw vate hi inn sung ah rung lu a rung zam lu cu kan dawi le ruan suah duh lo. Cule sang cu a hual i a kai. Cun ka ngai a ṭha lo. E kei a mun ah ka ngai a ṭha lo hi. Sual ko tla si o thla ti ko ti. Leng ah va thlai a sa ka lut sal. E ka ngai a ṭha lo ve hi a ziang thi lo ne ka ti chon ni sing a si. Chon ni sun ka a pa a ruak an vui a ruak an thlak ni si. Zo thara mak ngai ngai. Cucun tlawngkai nih khan khuathar ah Hakha khuathar ah kan va ṭhawn i kei bai thawk ka si rua Hakha khuathar kha tuan ah ka rak thleng i inn lam ka vun phone cun a inn rak sim i e una kha ini sun a pa in mual a liam sal i nizan sun kha a ruak ni ho khaw tiah tawk an rak in sim. Cun ah cun siangun cu sim ding a si thlang a ra thlen pek ah ka sim ngam lo. A tuar tak ti ka phang. Cule keimah tawk te thluak ka hmang ve i ka sim dan ah thazaang ka pek ta ciammam thei thei thiam lo ding khin maw. Minung kan nun a cem lai ding zia le san a tawi zia le leitlun ṭhenawknak ram si zia Pathian bawltu si rin um a ṭul zia ti vek pawl thazaang ka pek ta ciammam i sun bu khan khan ani cu theithiam cuang lo zianghman theithiam cuang lo ti cu a pai thi ka sim ka thei cuang lo nuam tete ka sim ka sim a si lo ri tu ti zan re kan ei zan khua pan ke ka sim i muna ziang ko lo le sim lo awk te that bal lo ei ka lo sim mai chu tul ko i na pa in in cep san i in sun kha so ni sun mi sun kha a ruang ni si i tu sun ka lo sim ning ka sina ka lo sim lo mi lo i ngai da maw asinain Piangthar pakhat rawngbawl ding pumruak kan si a tuar kan thiam na thiam ka lo beisei si ka ti. A ṭawk nawn lo cucun ngai pa le cing na na cu a mitthli a luang sunsa. Nan kam khat ma ṭawk la. Kia ka to ring ring i ka theih tawk cun ka hnem ve lo i ka to i thlacamnak ka nei pi i a hun ṭawk mi hmaisa bik cu a sa lo ka kir lo ding Rawngbawl lai kan peh thotho ke aw ti. A fam mak pa ti cu cu ka ruah dan cun tu na ti ke maw tu ti si la te ka thlu na tul ding si maw. Rawngbawl a la ti ka ruah lai ah tlung khal se ka pa hi an nawn chuak lo ding. Hiti rawngbawl i ka vak lam i Pathian ka le lung a sung ka u le pawl kha le an lung a sung ka sung ma te. Cun kan sung song ke ti cu ka lung a awi tuk i keimah sung ka ṭap. Cuticun rawngbawl in ke kan kal i kan vah lai ah thihnak khal kan par hin sungku par a thleng thotho. Thleng lo in Bawipa nih na hum lam lam lo rawngbawl sung kal ah hin asinain tuar theinak hi in neihter i amah kan nun hi a ret i kanmah amah hi a ceng i thlarau in Cucu hnangamnak le tuar theinak in pe si. Bak hi ka va ti lo ma. Cucun Hakha khuathar kan theih cun Pilota kan ṭhawn ve. Pilota kan um cun ah kei in hun fual ve na fapa sizung ah um in ti ve. Cun mi kum cu ka fapa hi sizung ah kum voi li a um kum khat sungah. Tahan kan vung tlung ve i kan pahnih cun Ṭiau zong kan hun tlun lak ding a si ka zo tara mu sian ding thawng. Tahan kan thlen ve te Pitu sizung ah kan lan kan paning ka fapa um cu voi khat kha inn ah ka riak manh lo sizung ah ka hung riak hna le zan in cu zan cun i hngak ve i a fale a dam lok lo cu nithum za thum ka caan ka ri wa nilin nak ka zo thar sau ding a si zo thar percent thawk ding a si cu chin in ka fale ka nu sizung i ka fale kan nu sizung i ka tlan san cu an ṭap hau ko taksa la cun har tak a si sizung ka tlan i pa pa ti a za bawng i tin za mi a ṭap cu thin cu na tak hau ko kan nu in Internet fale dam lo cu mi tlan san tho lo cu a ṭap le thei cu thin he ke kuai lo minung dan ah cun ka um hi a dam nak si hna ko tu chia maw ka ti ka chim duhmi sawt cu Bawipa Jesuh ah kan nunnak a retmi le kanmah i thlarau hmang i kan amah a cheng ve mi hi harsatnak tong lo dingah ṭahnak buainak thihnak tong lo dingah rundam kan si lo i cuti le a thlen cang kan tuar theinak nei ding i rundam mi sawt kan si a min sunglawi seh minung dan cun cu thihnak tong si zian cu ka tuar thei na ti men thei minung dan cun cuti dan nak kan suah kan sila zian cu ka tuar thei kan ti men thei a caan kima ma a cang pai ve ho ko cucu mi piangthar kan hlawknak a si kan nu ka pa nih thihsan si le ti thlai tu ve mun rua cun ngai ngam ding a si lo asina a taktak a khen tikah kan mai ce mi thlarau thianghlim a cang mai Jesuh Khrist sung i um kan si nak a tak ah kan nun ah phuang sawng a sa a si ruah cia cun a ngam um lo mi zong hmanh thi tlai taktak te zumtu mi piangthar ah thi ṭi na um lo kan ti taktak te thi ṭi ding a um lo nan a hre um hau kho si lo maw mi piangthar kum kan nunnak nei mi hrangah thi ṭi ding a um lo kan ti thi ṭi ding a um lo nan thi a hre um thotho lo kho ka hre si kei ta thi hmaisan cu sai en khalin vanram nom sei kan rel nang kei thlen mai salam si su kan tu lo ti a hun rel na pas ka hi suak lo thlen mai salam si su kan tu lo ka ruat de roi tak thanga in thlum le puan var in sim kei ka ruak ke an ṭa dan in ka ruat ka ngai nai lo ti ai siapa la ku siap te tu ma lo siapa te in ṭa ni ka ruat ka ngai ngut lo ti cura ngai se lo fe ka tu chuang lo ti ka sim duh cu thi ding kai rua cun a pai um lo a he um set asinain minung thi lai ding an si thi ding i kan nunnak i thihnak a thlen tikah a tak in cu mek caan a si a cang ngai ding thi hnangamnak in pe sal ding hrehmi lo nun in neihter sal in fangte a min sunglawi seh thihnak a tong lo ding rundam kan si lo thihnak kan nunnak i a thlen zik caan kha i hnangamnak daihnak nei thei ding rundam mi sawm kan si a tak in cu a phuang sawh ṭheo ding cu cu in rundam dan a si harsatnak mangbang na beidongnak tong lo ding rundam mi kan si lam lam lo Culah cun Jochebed in a fapa cu an nupa in an ret i lawng sungah cun cule tiva kiangah phong lakah an va ret. Cule khuan lawng ṭha tak sung i an retsak lawng kha duh tawh loin a farnu nu in a pa ziang tak thlen ke maw tiin a hmuh theihnak cin a va cuan a va kil ringring a ti. Hitin ka vun sim sal ve. Bawipa Pathian in kan nunnak in Fapa Jesuh Khrih in ret i Cu lawng men man si loin Jesuh Khrih kan nun a ret kan pum kan nunnak van i pai le thui a um lawng si lo kanmah kiltu le thlingthlatu dingah kanmah in Thiang Thlarau sunzan a ret i kanmah in Thiang Thlarau sunzan a um i in kiltu dingah a vancungmi pawl kha kan lakah hin an um a si. Cucu mi piangthar pawl hnangamnak ding cu si. Moses cu an va ret i va ret i a lawng chan pa men ti men si an ti lam lam lo a far no in ziah tak bang ke ni tin a chuan a va ve i a va bi din ring a si. A pa le thil thleng thei ding. Cu vekin kan nunnak Fapa Jesuh Khrih sungah pai ni thu um lawng a si lo. Kanmah hrim in kilkhawitu le vengtu dingah Bawipa Pathian Thlarau Thiang kan nak kan lak kha kanmah hin a rel a si. Cucun mah te lawng kan i um har lo nan in neihter i ningṭi thlaphan ca kan hnangamnak in neihter a si. Safai hla phuahmi a ṭha tuk e. Mah te lawng in kan um kan fe khala ningṭi le lunglen ti kan nei nawn lo. Thlarau in naute bangin in um i a nuam tuk e thlarau thawi um hi cu a va nuam ngai ve den tawn. Mah te lawng si nawn lo ko. Tu tla hi ka fanu sizung ah um i tuzan tla kan phone a rei ro kan nu thawn cia ti na um dan ka ti. Zo so in te kil ka ti. Nizan cu Thangbawi nin riahpi inn cu ka nu in a kil ti ai amah lawng si ti su ti. Ai inn siangro keimah lawng ka si lo. Thlarau thawn siang thlarau thawn si maw kan um tiah i ti a ti. A va mawi the mi piangthar ṭawngkam hi cu. Mah te lawng kan i ningṭi lo nun, lunglen lo nun, mah te lawng kan i umhar lo nun, nei dingah hnemtu, kiltu, vengtu Thiang Thlarau kan nei. Fanu fapa thih caan khan ah, nu le pa thih caan khan ah, hnangam daihnak petu ding kilhimtu Thiang Thlarau kan mah ret pen a si. Kan nunnak catuan te i van i a ret lawng si loin kan nitin nun kilhimtu ning le vengtu ning khan ah Thlarau Thianghlim pek kan si thotho. Cucun siangkim in theihmi a si. Kan harnak in theihmi, kan tuarnak in theihmi, kan ṭahnak in theihmi. Cu lawng a si lo, cu lawng ah kan luat pangei khat te kan sim sal ta ding. A lungawi um zong thil si loin lungawi um lo za he khat hrang ah kan vun sim te. Cu in Thiang Thlarau kan mai ummi cun kan ṭahnak, kan tuarnak, kan harnak, kan beidawngnak in theihpi, in kiltu, in vengtu, in humtu a si. Cu lawng a si lo, siang in theihpi tu kha a si thotho. Thupte sualnak kan tuahmi le ṭhatlonak kan tuahmi pawl muamuah khan in theihpi tu a si thotho cu Thlarau Thianghlim cu. Cu vek lam cu amen ti san har ngaingai ho. Kan ṭahnak, kan buainak, kan beidongnak in theihpi tu dingah Thlarau in pe ti amen ti ol zetnak. Thupte kan sualnak le kan ṭhatlonak le kan thawhhawlnak pawl muamuah in theihpi tu cu Thiang Thlarau thotho a si ti cun amen har tuk har reuh la. Pu Lal Cung Nung Tahan an hmusit a rung tuai minung ngai an tam nasa i an tam lo lo Pu Lal Cung Nung Pathian sunlawinak hun rel i Lal Isua thisen sang a nei lo cun Lal Cung Nung a pon a nei tur an i lo an ti mipi in amen an Lal Lal Isua tho na se lo chuan Lal Cung Nung a pawh tho na se tur an ti lo ti amen hallelujah Lal Cung Nung ai Lal Isua Zunthlum thisen thlum te neih lo chuan Lal Cung Nung a pawn a nei tur a ti lo. Amen. Lal Isuan meichir a su lo chuan Lal Cung Nung a pawn a su tur a ti lo. Amen an ti nawn lo. Sakhua lo amen. Sa lo ai sa ko ka mual tho de si lo ko ti. Ngai hmanh u Pathian cu kan amen duh dan khai khat cu si lo maw? Bawipa in kilhimnak le a ṭhatnak le a zaangfahnak kan pa a langhternak lam rel ahcun amen awl tuk nain tuah ding i in phunmi lam rel ahcun amen ti har tuk ṭheo. Asinain thlarau lam i ṭhang rero lai pawl cun nitin kan tuahsernak ṭulnak teimaknak thu rel lio khan an amen sawn. Ṭhatnak lam nih rel cu amen a ol em. A thlum tuk a si si. Christian nun a thlum thlu lo ti kan theih nek a duh. Christian nun taksa cun har ta kho si. Cu ko sa cheu te Bawipa thaw cun siangkim a ṭha ṭha farah cingin kan lian ṭap cingin kan lungawi taksa na cun farah dah si ṭah dah si tlaksamnak si asinain van lam cun farah cingin kan lian i tlasam cingin kan nei ṭap cin kan lungawi phurrit cin kan zaang si tiah thlarau lam hla ṭha tak in phuah kan lungawi si. Curuah Thiang Thlarau hi kan tuarnak, kan ṭahnak, kan beidonghnak, kan natnak in theihpitu le in tuarpitu dingah kanmah ah pek a si. Cu lawng a si lo, kan sual palhnak le hlawhhlawhnak le dekdennak pawl ruangah kanmah i ummi Thiang Thlarau cun in theihpi thlu a ko nau. Biakinn ah thianghlim ta rung ko biakinn lu zong i nawt takin a kuak pak ta mi ta thiang thlarau thei thau thau. Biakinn lu zong le sang a ko mau kan ding. Lai la la lu sia kan ti. Singai lu si ka tu lai pe chu kon ka men ding. Lu zong le kan ti. Thuang ah thiang i khawm thiang thu se kan bawl bawl sa to ka khawm khan ta bawl la. Biakinn suai Pathian rak tau hmer hmer dingah kan nei. Tu gospel pawl kan khawmnak biakinn hi Pathian biakinn a si maw? Si lamlam hlah. Pathian kan biak khawmnak inn a si. Pathian biakinn cu nangmah kho kho. Minung i sa cawpmi biakinn hmanh kan ṭihzah ahcun Pathian Thiang Thlarau nih a rung dingmi kan taksa Pathian biakinn ṭihzah deuhdeuh nih kan si. Kan nih cu minung i hmuh, minung sa i hmuh theimi biakinn i kan upat ma na pulpit tlang thiang hi tlai Pathian pulpit tlang thiang si la ko na taksa na thinlung kha Pathian a pulpit thianghlim ding ah lungsawm a si. A min sunglawi seh. Biakinn ah Pathian to hna kan kan nei lu zong le kan nawt thiam ah sual le kan hawl bak mawi. Khai ni kha le lu zong le siang kan ti. Kan ti ti ko. Rak hlaw cia ma. A zia um tu khat ah vek khai hmuam pawl hi khawm sung hmuam lo um khi an an ngam lo. Khawm sung hmuam lo kan phang tuk cu le lu zong an ther. Lu zong an la khuadang hoi hruk hoi. An ti. An rukhawm kha ṭi tin thuan ngai. Thusim cia ka thei lio mi ne sapa tu zang tha zang ka ngah ve. Ora ora chi. Keimah hrang rau si keimah rau si tha zang ka ngah ve si ti sa ko. Thiang Thlarau kan hnen i a um i ruangah motorcycle mawng phak an i thlacam a thei, lo thlo phak an i thlacam a thei, hnaṭuan phak an i thlacam a thei hau maw? Cuben Thiang Thlarau kanmah le a um ruangah thupte ek inn sung le e veng kan kom le hmun dang i thupte thil kan tuah mi kan thei thotho a si. Kan tuarnak le harnak lawng theihpitu dingah Thiang Thlarau kan tu i thupte sualnak kan tuahmi theihpitu cu kan hai lo lai. Amah a ke na sin kha rel ko. Cu tikah cui naute cu tikapa an thup ringring i voikhat cu Faro i fanu le a salle pawl tileu dingin an va feh i ti an leunak ah Faro i fanu in a hmuh. Ei, hi bawm hi ziang si, va zoh ring u, va la ning u a ti. An va la i an rak keng. Kha hi tawk te ah hin cui naute cu Jochebed in lawng sungah ret hna ah ziang na hmin sin ta ziang na tuam ta. Hebrai puan ziang Hebrai puan a tuam. Hebrai mi a sinak a min sin a hmutu paohpaoh in Hebrai mi a si ti thei hai seh ti duh. Cuvekin Bawipa Pathian kan nunnak Fapa Jesuh Khrist in ve lawng si lo, a fa sinak min sinnak Thiang Thlarau in min sin ve si. Efesa bung khat cang 13 siar aw. Nan nunnak ah tutan ta nan ngai nan theih nan zumh le ve ten Pathian a lo tiamkam mi fa sinak ah min sinnak ah Thiang Thlarau ta si ka lo khen a si a ti. Siang ruang cu a fa kha Hebrai puan an tuah, a hmutu paoh an Hebrai mi si thei hai seh ti a duh. Siang ruang cu Bawipa Pathian Bawipa Pathian Thiang Thlarau in min sim kan khennak in piang ah a fa kan si zia mikip in theithiam theinak dingah Thiang Thlarau in min sim ve mi kan si. Kan mi cu ka thar kan ti rero nan min kan than ah in thei thei lo. Thiang Thlarau cu in min sim ko nain an lang na lang thei lo. Kha Faro i fanu cun cui bawm cu a a on ve ten sia hmunga naute aya naute sisi naute sisi a ti ve ten sia ve than ai Hebrai mi a si uan a ti. Falam mi maw si ka thei lo. Hebrai mi a si uan. Malai zo lam le lam si uan. Naute sisi a ti ve te Hebrai mi a sisi ti a thei ngal. Pathian min a kan ko seh. Naute hmuh ve te cia thei ngal. Hebrai mi a si thei ngal. Mi piangthar thiang thlarau le cu kan thletnak pia i hmai si in thei ding cu mi piangthar kan sinak in thei ding a si. Kan te cu kan piangtharnak kum hra le kan ti si mang i a thar ke bo in ti a hmun in hmu thei lo kan tharnak hi. A zum in in zum thei lo. Kan zan ka sang cu Peter i tluk siat lai bik man kan tluk. Peter cu tluk siat bik tawk mala na tong kan na hoi her a Jesuh na ba ka thlu tu na si tho kan ti. Kan cu ka thar tu ko kan ti le ka thar ke kan ti tho. A va mak lo ma. Hebrai mi si a thei ngal. A thei cu ci mei cu tiah hi ti na ti. Zaangfah tein hi naute sorry cu mi hlan ah tidai hi hi naute ka sermi a si a si ruangah a ti. Ka sermi a si ruangah a min ah Moses ka sak ding a ti. Moses ti min sak tu Pharaoh fanu ho ko. Ka sermi a si ruangah a min ah Moses ka sak ding a ti. Moses a sak i hi naute hi Moses hi ka fa ka la ding. Naute i umsaktu dingah mi in va hawl sak u a ti. Cun ve ten Solomon an ṭong lai a farnu nu, a farnu Miriam in keimah ka lo hawl sak ding, ka lo kawl sak ding a ti. Pathian sunglawi seh. A farnu hi Moses thlennak ding ah rak thleng ve vi a mak taktak. Pharaoh fanu ku chung thleng ka rak a thleng tak tho. Cu ven kan thlennak piang ah Thiang Thlarau hi a um si. Cumi fiang te thei cun hna hi a lam deuh ho ko. Thinhar caan khalah lamzin thlau khalah si lo maw? A farnu nu a kiar keimah ka lo hawl sak na ti kha. Moses umtu dingah a farnu nu in zo a va hawl. A nu thotho. A pakhatnak ah naute umtu ding ahcun nu a ṭul, nunau a ṭul. Nunau in a pakhatnak ah naute ka Hebrai mi a si, sorry. A pakhatnak naute ka Hebrai mi a si. Hebrai naute umtu ding ah zo va hawl. Hebrai nu a va hawl Pathian sunglawi seh. Mi piangthar Pathian fale pawl umtu cawmtu dingah mi piangthar pa si ca kan ṭul a si a pakhatnak ah. A pahnihnak ah Hebrai nu a va kau nain Hebrai nu nu paohpaoh in hnawi pawhte nan nei nain nu paohpaoh in hnawi ti nan nei maw? Nei lo. Cu ruah Hebrai nu men tawh loin hnawi ti nei tu a ṭul. Cu ruah a nu a va kau. Pathian fale pawl mi piangthar cawmtu dingah mi piangthar pastor pakhatnak a ṭul. A pahnihnak piangthar pastor men a ngah lo. Thlarau lam hnawi ti pastor kan ṭul fak te kan ram in. Nunau in nawi nan nei cu nan nawi ti nei ning cun siang ṭul. Fa nan neih ta ṭul nan in nen nui fa nen ai hnawi ti na rak nei ve lo. Cu ruangah nunau in nawi ti nei cun fa nan nei ṭul. Kan ram ah kohhran mi le fa mi piangthar cawmtu dingah pastor pastor piangthar kan ṭul a phannak ah a pahnihnak pastor thlarau lam nawi ti nei kan ṭul. Thlarau lam nawi ti nei cun thlarau lam fa nei a ṭul ve fak te. Kan Pathian min tan seh. Thlarau lo fa nei la tu set tua ta la camping tua la lo pastor ai sian so a fa le pawl nawi ti na cawm thei ding. Rau tak na cawm ui rau fia fia ṭawl ṭen ṭen in. Mai tu mai fale hmanh thlarau lam in cawm thei lo i kohhran dang i thlarau lam rawl ei kham tla kan um ve cu pastor he kan pe tu si lo maw? Zia tin cang cang thiam ding. Vok khi a huang ṭha tak in tuah seh la kul ṭhep ṭhep seh la. A sung i vok cu rawl khop kham non pe seh la an ngam ke. Suah ṭeu ṭeu an tum an suah nga pa cu thir lo viau ding. Cu vekin kohhran puar tlai ding cun pastor hin thlarau lam hnawi ti a pek thei ṭul. Thlarau lam hnawi ti cawm thei cun thlarau lam fa a nei ṭul hau. A nu Jochebed an va ko i Jochebed cu a fapa Moses cu a va um i a hnawi ti in a va cawm ti kan hmu. Asile Jochebed in zaangfahte nu ho pawl ka lo sut ta ding pa hausa lo nu ho pawl hrangah thupi tuk ruangah Jochebed in a fapa Moses a um tikah a fapa Moses hnenah Jochebed in ziang thu a sim tampi ka ti. Ziang thu a sim tampi ka ti. Ring deuh in Hebrai mi a sinak thu a sim tampi ka lung a awi. Jochebed te nu hi nan ram nu hi kan va ṭul le. Hebrai mi sinak thu Hebrai mi sinak thu hi sa thupi na. Hebrai cu Pathian miphun Pathian sungkua si. Tlawmdai kan sim a si le nu le pawl fale kan sim tam dingmi cu Pathian rundammi fa kan sinak thu Pathian sungkua kan sinak thu rundammi kan sinak thu sim tam ding kan sim ding si. Pathian sungkua sinak thu Hebrai mi Pathian hnam an sinak thu Pathian fale an sinak thu a sim tampi ka ti. Curuang nu le pawl khan kan fale kan sim le kan ruah tampi ding hi Pathian a rundammi Jesuh Khrih ruang i a fa kan sinak thu a sungkua kan sinak thu Jesuh Khrih in hrilnak thu hi fale pawl sim tampi kung u fale an pitling ngei ngei ding. Nu nu pa pa chuan thu i sim on khale teng la mi thu ve ka sim thlarau tha sang pale chem ta ro ti thu ti ve. Ai saphudet te thu ti ve. Kan na wala in rak sim cia ma. Thlarau lam than sa hau si ke. Cura fale pawl tai Bible thu rundamnak thu dah kan sim kai Nu le kan fale hi rundamnak thu Pathian i a hrilmi fa kan si thu a rundammi fa kan si thu sim tam bik sela. Cu le mi na ngal ka lo fak kiak na ko tleu tleu dah ceu ceu dah ti ri tha zang ma le kan di lam le phe kan tung le sin rong na lo kiak kiak kan ti za so pan ngam ne chu kan di lam mu le chu fa le siang ceu ceu dah tleu tleu na ngal ka lo na mit ka lo sang ti ti kan. Oh, kha tawk se cu lam cu. Jochebed cun a fai in a sim tampi cu Hebrai mi an si thu a si. Ngai aw, Moses cu cuticun Pharaoh fanu in fa ah a lak i khui ah a cenpi. Pharaoh fanu in Moses hi khui ah a cenpi. Hebrai naute muahmuah that thlu ti thupetu Hebrai naute muahmuah thah tumtu Faro inn sungah Moses cu a ceng i Faro Hebrai naute muahmuah thah thlu tumtu Faro in Hebrai naute Moses cu duat takin a pom i duat takin a caw i a innpi sungah a center a si kha. Cu vekin Bawipa Pathian in leitlun mi cu ka that ding, sual man thihnak misual maw ka that ding ti thlu tu Pathian in a thah tummi misual pawl in tuna cu a ṭang ne ma duat tak in pom in kan nunnak ah te in um sak a si. Fapa Jesuh Khrih ruangah Pathian sunglawi seh. Hebrai muahmuah Hebrai naute muahmuah thah thlu tu Faro sihmanhsehlaw a fanu i ruangah Hebrai naute cu a pa inn ah zalen kan thlang leng a si kha. Sual man thihnak ti misual muahmuah thah te in tumtu Faro inn ah a fapa sorry Pathian inn ah a fapa Jesuh Khrih ruangah pa i tuat tein pommi le cawnmi an cang a si cu. Cu ruangah Bawipa Pathian in Satan fa in ti nawn hlah. Benjamin khal tuilan ahcun a nui dam lai ah Benoniah ti hminsak a si nain a nu a thih ve, hminsak tu a thih ve te Benjamin ti nan sa. Benjamin cu thluachuah fa tinak a si. Cu vekin Jesuh nih thihnak in mithi in pom ve te Satan fa in ti nawn in Pathian fa in sakmi kan si ve. Pathian in sual man thihnak in misual ka that ding in ti lai ah misual thah tumtu Pathian sawn hin tuat tak in pom in cawi the lai fapa Jesuh Khrih ruang a si. A fapa i zaran misual nu misual pa in ti nawn ka fa te in pom. Cu ah Bawipa Jesuh kha nih John bung le ca 24 nak ah a thi hlan ahcun Jesuh Khrih hna a ṭuan hlan ahcun Jesuh Khrih thawi cross i kan ton awk hlan ahcun nan nih cu nan pa diabol i fa nan si an ti. Asinain Jesuh Khrih thisen na ṭuannak le thihnak le thawhsalnak na ṭuannak ruangah John bung 20 ca le sarihnak ah nan nih cu Satan fa nan si ti nawn in ka pa a simi nan pa ka Pathian a simi nan Pathian hnenah ka feh thlang lai tiah min sunglawi seh. Jesuh kha in ka pa cu nan pa ka Pathian cu nan Pathian in ti ziah rua so Pathian in fa in pom zo misual ka that ding in titu Pathian in fa in pom theinak in a fapa Jesuh Khrih zara a si. Cucun min thar khan in neihter a si cu. Pathian thu kan za thara thar ko hram seh. Amen.